Tinini story wngkha Ritu mungwi khoroksa bwrwi. Bo belai kheno bwrwi bo naithok, tei bini rwng swrwngmung rok bo belai kheno kaham. Phiyaba bini nukhungo rang puisa rokni bagwi aswk chukya. Bo onek no biyal khe ma tongjao. Hai hinphano bini ma babu song bono kaham khaiwi no pore rowi tonio. Bini lekha swrwngmung rokno twiwi bini ma babu song kunu mungsa kom khaiya. Tei bobo bini ma babuni saktharmungno nukgwi kaham khaiwi no swrwngkha. Tei bo kaham khaiwi porewi number kwbang bai no pass khaio. Haikhe bo number kwbang manwi pass wngma bai kaisa college o admission bo mankha. Haikhe bo admission rok wngmani pore bini ma babu song bono hostel o tonina hwnwi salaikha. Haiphano bo hostel rok tongna muchungya. Phiyaba tei tamo khainani, bini ma babu song se aswk yak chukya hinkhe ba. Haikhe obo hai kheno bo girls hostel o tongwi college porewi tongo. Phiyaba salsa bobo bui kahaino sana thangkha hinkhe tabokni dino Facebook wngkha kaisa obo hai platform. Chwng oro simi jeswk sinimya nukya borok bai phano haino profile DP simi nukma baino friend wngwi thanglaibo. Au, bini sago bo obo haino wngkha. Bobo Facebook o khoroksa chwla bai friend wnglaikha. Tei o chwlani mung hinkhe Sandip. Haikhe obo hai kheno borok khoroknwi keboni kebo sinimlaiya kho phano jono waisa number rok nalaiwi dol hwnwi tonglaite tonglaite no bwkha habwi thanglaikha. Phiyaba bwrwi o chwlani tongmung chamung rok bo bo hai tei bo tamo samung rok khai kunu mungsa sawi manya. Haiphano bo o chwlano hamjakma wngwi thangkha. Tei chwla bono jesa mungsa sawi bo, bo aswk kheno o chwlani kok rokno poito chao. Phiyaba o chwla bakpar se, bo bini nok borok rokni kok bai phatar hasteo ma tongwi o samung khaiwi. O chwla aswk kheno tongmung rok chaya, tei nesa rok bo khaio, tei bo porewi tongkho hwnwi rok gosewi sao. Yango khe bo komo motei khaiwi se class 10 jora se porejak. Haiphano bo sak sakno aswk kheno sijak rwngjak khaiwi goseo. Haikhe obo hai kheno bwrwi pura bini kok bai muani rojakma hai wngwi thangkha. Bo bini ma babuni kokno phano se khwnamliya. Bo o chwla baino se jesa khe phano kaijaknai hwnwi bini ma babuni kok rok naliya. Tei bini ma babu songbo bono kwbangmano bujokgwi sawi naio. Bini sajwkno buchi rwna bagwi, "O borok bai ta tongdi, bini tongmung chamung rok belai kheno hamya. Chwng nono bini slai teisa kaham bai naiwi kaiyano." Obo hai khaiwi rok bini ma babu song bono kwbangmano bujokgwi sao. Phiyaba bo bini ma babuni kokno kisa phano khwnamliya. Haikhe obo hai kheno bini ma babu song bono muchungya twtwi phano tei kunu mungsa lama nukliyani bagwi borokni sajwkno o chwla baino kaiwi ma rohorkha. Haikhe bo o chwla bai nukhung khawi bwsa khoroksa mankha. Haikhe puila puila o khe kaham kwrwngno tongmani. Phiyaba bo twrwk twrwk bini bwsaini tongmung chamung rokno bebakno sawi mankha. Jephuru borokni bwsa khoroksa wngkha, aphuru kheno bo bini bwhwino twrwk twrwk aswk cherliya wngwi thangkha. Bo kaijak bwsa khoroksa manjak twtwino nije sak sakno sikla hwnwi gosewi tei alka bwrwirok miliwi tongo. Bo bono puila o dalar sawi bandema kahai khaiwino tei khoroksa bwrwino bo sikla hwnwi gosewi bono bo haino bandewi tongo. Tei bini bwsai bono karwi bui bwrwini barao thulaimani rok sijagwi bui lukurok bai manjagwi bo bujakkha. Haikhe bobo bini bwsaini bodla aswk kheno lachimung rok mano. Phiyaba bo tei tamo khai manani, bo puilani simi se bini ma babuni kokno naya wngwi obo hai wngkha. Tei bo tabok nogo bo kiphilwi thangrakliya. Obo hai kheno bwsaini bodla bobo lachimung manwi ma tongkha. Tei bini bwsai jeswk bwrwirok bai manjagwi bujagwi bo, bo o loino sariya. Bo bini bwsaino sai man twtwi phano kunu mungsa hinrakya khaiwi ma tongo. Bo bini bwsaino chaya nugwi kunu mungsa hinkha hinkhe yak tisawi rok bujago. Tei bini bwsai bono salbrumno chuwak kephek rok khe phaiwi haino yago je manwi tongmani rok bai buo togo. Haikhe obo hai kheno bo bini bwsai bai salbrumno kosto khe satokjagwi ma tongo. Tei bo salbrumno kosto khe satokjagwi tong phano tei bini ma babuni yango kiphilwi thangrakliya. Haikhe obo hai kheno bo saichung saichung laijak jorani kokrokno uansukgwi bini bwsai bai daily daily salbrumno satokjagwi tong phano kosto kheno tongwi ma tongkha. Hinkhe aswk jora no tini ni o story. Nirok o story no bo bohai wngjak kha, comment khaiwi sanani ta pok di. Tei video no like, share tei subscribe khainani ta pok di. Tei bo norokni chubachu manwi bwskang next time o video kwtal kwtal tubui phai manna twi. Hinkhe hambai aswk jora no video no paithak jora naima bagwi.